tere, Martin, ja ei saa kahjuks õnne soovida, aga seekord siis niimoodi, et mille taha siis jäi? Tegelikult ei olnud, me ei suutnud mänguks alguses reaalselt valmis olla, et ehk siis ju siis keskendumine tähelepanu kadusid kuhugi mujale, et reaalsuses individuaalselt sellised natuke valed otsused, natuke olime pehmed ja ühesõnaga täna oli Mella selgelt parem. Aga homme uus päev ja pronksi kohtumine, et kuigi finaali ei saanud, siis sinna lähete ikkagi vähemasti 3. kohta võtma, jah? Ei, selles pole üldse küsimus. Loomulikult, et eeskätt üks asi on see, et üks mäng, aga sa pead suuremas plaanis nagu selle rütmi ikkagi taastama. Et täna me ei suutnud, meie asi on homme korrektuur teha ja et mäng hakkab esimesest minutist, mitte teisel poolajal. Et väga lihtsalt sööme kõhud täis, puhkame hästi ja tuleme homme võitlema. Aga suur tänu ja näeme homme hommikul! Nii, saime võitjavõistkonnast siia tüdrukud ja nii, kuidas siis skoori järgi võiks öelda, et tuli lihtsalt? Kas nägudest ma seda nii väga ei ütleks? Kuidas oli? No väga vahva oli, kuna me õpisime enda vigadest ja tegime järeldusi väga palju ja selle tõttu meie mäng oli väga emotsionaalne ja kui ka me tundsime toetust enda pingist, kui ka üldse võistkonnast. Ja, esimene mäng andis hea motivatsiooni ja täna meil oli selline hea hirmus nii-öelda ja võtsime ennast lihtsalt kokku ja näitasime hea mängu. Homme finaalis Raasiku vastane, et Raasikute siin meistriliigas äsja võitsite, kuid karika eelnevas mängus kaotasite. Et kuidas nii-öelda lähete homme peale, et on juba strateegia paigas või tuleb veel nii-öelda jooksvalt mingeid muutusi? Ikka on strateegia, aga homme näeme, mis on. Homme on uus päev ja siis jätkame ainult ette ja ette. Aga selge, edu teile, puhake välja ja näeme homme. Jah, kõik head.